Diwrnod un cyfarfod chdi, helo ti'n iawn a dyn ni siarad fel hyn ffrindia. Diwrnod 2, cinema, yn ffrio dros ba ffilm I watchad fel hyn ffrindia. Diwrnod 3, ti'n cofio fi, ti'n mynd atab y ffôn dim mwy, ond ti'n atab hi. Ti'n tynnu fyny tu allan I fy nhŷ a chnocio ar y drws 1, 2, 3 o a ti'n disgwyl am y croeso ac efais di erioed ond mae'n rhy hwyr I danio y fflam. Cerddais I lawr y stryd pasis di yn dy gar, doch di'n ben dy hun, pigo ffôn. Helo ti'n iawn, yr atab gefais yn dw diolch. Beth ti'n ei heno? Chwara'n ddwl, dim byd sy drosodd gawn I jam bach a chats fo'n gilydd. Pw di'r ffwl wan? Ti'n tynnu fyny tu allan I fy nhŷ a chnocio ar y drws 1, 2, 3 o a ti'n disgwyl am y croeso ac efais di erioed ond mae'n rhy hwyr I danio y fflam. Tydw I ddim mor ddwl a dwi'n edrych welis I chdi heddiw efo hi felly paid a tynnu fyny tu allan I fy nhŷ na chnocio ar y drws